Nah, ni balok nan lamak lah nyo. Di awak ya. Ba deh. Nah. Iyo deh, cek lah deh. Ndak nang. Di sini misalnya banyak lah. Manangis, nangis sendiri. Kerja apa? Tak ada yang. Kerja, kerja. Oi. Oi. Kau lamo mah. Eh, kama kan tang, jak dah rantau tang. Eh, ko sudah, apo tang, dah corona tang. Gak kama rantau tang, tang bang. Iko, kama mo? Burimau. Oh, Burimau. Ha. Sajangka siko yang barantau lah zaman tu. Itu rantau lah. Eh, bang bokeh. Ado bang kok stang bang? Kok instalasi tu ya bang? Instalasi ya, ndak bah, daripado Titanic. Titanic berlayar lah raso ya. Ah, iyo. So di lawik bah kan. Tang ado petang ado dia rokok abih so tang Titanic rokok. Rokok stang lu. Rokok stang lu. Jual lu. Instalasi. Itu nan kebak kini. Ah, itu nan kebak. Ni awak nak sihat. Balok se kena corona ke, takut keluar. Bah, kendak deh bang deh. Balok deh ni tutup pintu hati ni dia. Kok stang nak? Kok stang lu. Seru ni balok dah bang. Eh, iyo. Kok zaman kini ke angin balok dok urang siko. Angin balok eh bang. Madu urang siko dari memancing. Iyo. Memancing yang marah urang. Iyo, memancing marah urang ado siko. Tapi ndak bang. Teh sayuk. Teh sayuk. Corona ado lah deh. Iyalah. Corona karena, karena kamu. Bye bang. Abang rantau dah bang? Eh, pai ka Padang rantau tu. Oh, Padang. Banyak liak Padang nah bang. Seru makan nah. Patuiklah putiah makan liak Padang ni. Bah gagah nah bang ni nampak dah. Ih, kau sirangkak kan karajo bang ni kan? Ndak deko sirangkak lah karajo. Ih, itu ado an mikir pitih lah, apa deh? Ah, ambiak tongsai. Ah. Ka daun merah lah. Ah, situ gaya. Oh, ndak, iyo padih ni tu. Padih dok di Padang. Di rantau eh. Iyo. Pulau di Jawa. Bara ongkos ka Padang ni bang? 15.000 yo nak? Awak sampai numpang sajo oto cak ayam dari siko. Lupa dia bana hidup bang. Oto cak ayam lah lai. Sejak main smackdown dah, lah marasai ni bang. Awak nak main berlaga liak. Maleh berlaga lah. Eh, nak taluak dah darah lah nak. Taluak lah. Darah lah gaek tu. Dak ado darah putiah lah. Langik lah bang. Ko lu, ya, jam bara hari cak bang? Kok stang lu? Iyo. Kok stang lu, eh. Pansiun lu deh. Eh. Gadang lu. Balok, balok, makanlah balok. Ni kunyah ka ramang ka. Nampak lah namo nah. Ayo lah bang. Kok kunyah, kok kapiang apo ka bang? Kok stang. Matang ka? Kok stang tu. Kok stang nah. Nah, benar. Feeling good, bang. Ya, feeling good. Cuh. Nah. Mak lah John Cena. Kalian buat tipu lah. Musuh bebuyutan mana? Lah, bapacah hidung lah, bagincu John Cena lah, lu buat tipu lah. Oi, John, mari lai. Oi, ya. Oi. Apa dah, apa dah, apa dah. Pas mic, cak. Ha? Ada sondo ke apa dah, cak, kah? Pek dia 87 ni. Pek rang gilo. Mengarah lah gilo, apa dah, apa dah, siko surang, kah? Pek prok kan, dah satu mah, dah lawan lah. Pas mic, cak. Eh, dak, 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 dak. Abang bekerja kah? Ko pai gaya balok ah. Eh, jak tadi gaya balok, apa tigek sajo, nak dapek balok. Ndak lah duo minyak pelezat ni, bang, bekerja dah. Itu minyak pelezat ni udah kita tu. Ah, yang makannya nah. Itu minyak pelezat. Dak ambil balok makan dah. Lah minyak asa dah gigit tadi. Minyak lintah bagi lah kan. Iya, gigit minyak lintah. Bagai sama kadang lah cacing. Tu kau no, aku terang. Ni tinju Cina ni, gadis mic lah, sawar aja. Malah John ni. Ari nak cak lu. Oi, John Cena. Ka candu nang yang balok mah. Tiga. Wah. Iko ado bang ni. Ah, iyo bang, oke, sih. Lah lamo pensiun? Ah, lah lamo. Iya. Banyak nyo pacah mereti ya, kalau ada triple hot tu. Kan nyo mau mereti ya, dah. Triple hot, ya. Triple hot, namanya. Hot. Iya, hot, hot. Hot dah, hati sudah. Di kursi juri nyambiak agaknyo pacai pulo kawan pamacah kapalo. Mic sajo, mic kerampang. Ya, antah. Mic bilang gagah lah jinyo nah. Alah, ilah, kok cetek ya, ti pensiun dak dia. Mana pensiun ya, Bang? Di Pelhot eh, ganas nanti eh. Nah. Iya.